Hello, everybody. As you can see, my name was Yunusa. I thank God for my life and my family. As you can see, I'm on the airport, so this is my bag. So this is my passport and everything, my original passport. So I'm not travel, but I just come and feel myself. I want to feel myself. I want to know how it used to be if person are traveling. I just dress. I just dress. I come and see airport. This is my passport, but it's paper. You know, they used to put paper inside. That's why I put only paper. Yes, I just put paper. Thank you. Happy New Year. Like, seriously, what is wrong with some Nigerians? Eh? When we go get serious? Na the reason why Buhari no take us serious. And now Tinubu don come. Una want make Tinubu sef see us like laughing stock, abi? This is so funny. Everybody want to japa. Everybody want japa comot from Nigeria, either good or bad, by fire, by thunder, by lightning, and by Ogun. Chai! Nigeria government, make una dey do something. This is a shame. Everybody want to japa comot for Nigeria. Is this normal? If our country good? This one now just dey wish, dey dream, dey imagine. Say one day, one day go japa. This no be laughing matter o. Make una no take this video like laughing matter. Na the guy, one of him dream, biggest achievement for this 2024. May God help am. If e come reach say everybody comot for that country, make we comot, make the so-called leaders, make dem dey rule their self. Because since 1960 we got independent, we the citizens, we never achieve nothing. Nothing dey function for us. Nothing from A to Z. Since na japa be the only solution, may God open way for anybody may desire to japa, and God provide the necessary things may the person need. We need to japa comot for this country. Wallahi talai. Please share this video. This is not laughing matter.